monsieur Percinet, mais comme c'est donc beau. N'est-ce pas? Écoutez répondre Roméo. C'est l'alouette, amour. Je te dis que c'est elle. Vois, le bord des vapeurs légères se dentelle. Et là-bas, au sommet rose du mont lointain, sur le bout de son pied se dresse le matin. Il faut fuir. Chut! Personne. Ainsi, mademoiselle, ne prenez pas ces airs effarouchés d'oiselle qui, de la branche, au moindre bruit, va s'envoler. Écoutez les amants immortels se parler. Elle, amour, amour cher, non, ce n'est pas l'aurore, mais c'est pour éclairer ta fuite, un météore. Et lui, puisqu'elle le veut, eh bien soit, ce n'est point l'alouette qui chante et l'aurore qui pointe. Ce reflet, c'est le tien, Cynthia dans la nuit. Vienne la mort sera la bienvenue. Oh non, je ne veux pas qu'il parle de cela, ou bien je vais pleurer. Alors restons-en là, et jusque à demain, refermons notre livre, laissons, puisqu'il vous plaît, le doux Roméo vivre. Quel adorable endroit! Fait exprès, semble-t-il, pour s'y venir bercer au beau vert du grand Will. Oui, ces vers sont très beaux. Et le divin murmure les accompagne bien, c'est vrai, de la ramure. Et le décor larcier de ces ombrages verts. Oui, monsieur Percinet, ils sont très beaux, ces vers. Ce qui fait pour moi leur beauté plus touchante, c'est que vous les lisez de votre voix qui chante. La vilaine flatteuse. Ah, pauvres amoureux, que leur sort est cruel, qu'on fut méchant pour eux. Je pense... À quoi donc? À rien. À quelque chose qui vous a soudain fait devenir tout heureux. Rien. Oh, la menteuse aux yeux trop transparents. Je vois quand vous pensez à nos parents. Peut-être. À votre père, au mien, à cette haine qui les divise. Oui, c'est là ce qui me peine, ce qui me fait pleurer en cachette souvent. Lorsque le mois dernier je revins du couvent, mon père, me montrant le parc de votre père, me dit: ma chère enfant, tu vois là le repère de mon ennemi mortel, le bergamin. Ce gueux de son fils détourne ton chemin. Promets-moi bien, sinon vois-tu, je te renie d'être pour ces gens-là toujours une ennemie, car de tout temps les leurs ont exécré les tiens. J'ai promis. Vous voyez, monsieur, comme je tiens. Et n'ai-je pas promis à mon père de même de vous haïr toujours, Sylvette, et je vous aime. Sainte Vierge. Et je t'aime, enfant. C'est un péché. Un gros. Et que voulez-vous? Plus on a empêché d'aimer quelqu'un, et plus vous en prend l'envie. Sylvette, embrassez-moi. Mais jamais de la vie. Vous m'aimez cependant. Que dit-il? Cher enfant, je dis ce dont encore votre cœur se défend, mais ce dont douter plus longtemps serait un leurre. Je dis ce que vous-même avez dit tout à l'heure. Oui, vous-même, Sylvette, en comparant ainsi les amants de Vérone aux deux enfants Je d'ici. n'ai pas comparé. Si, mon père et ton père à ceux de Juliette et Roméo. Cher, c'est pourquoi Juliette et Roméo, c'est nous. Et c'est pourquoi nous nous aimons comme des fous. Et je brave à la fois, malgré leur haine aiguë, Pasquino, Capulet et Bergamin Montaigu. Alors nous nous aimons. Mais monsieur Percinet, comment ça s'est-il fait si vite? L'amour, mais on ne sait pas pourquoi, comment, quand il doit naître. Je vous voyais souvent passer de ma fenêtre. Moi de même. Et nos yeux causaient en tapis noir. Un jour, là, près du mur, je ramassais des noix par hasard. Par hasard, là, je lisais Shakespeare. Et pour lire de cœur, vois comme tout conspire. Le vent fit s'envoler. Chez vous, mon ruban. Pour le rendre aussitôt, je grimpais sur le banc. Je grimpais sur le banc. Et depuis lors, petite, chaque jour je t'attends, et chaque jour plus vite bat mon cœur lorsqu'enfin monte, signal béni là, derrière le mur, ton doux rire de nuit, qui ne s'achève pas sans que ta tête émerge du lit frémissant de folle vie de vierge. Puisque nous nous aimons, il faut nous fiancer. À quoi justement je venais de penser? Dernier des Bergamins, c'est à toi que se lie la dernière des Pasquino. Noble folie. On parlera de nous dans les âges futurs. Oh, trop tendres enfants de deux pères trop durs. Qui sait, mon ami, peut-être leur teinte ou Dieu veut que par nous leur haine soit éteinte. J'en doute. Moi j'ai foi en les événements. Et j'entrevois déjà 5 ou 6 dénouements très possibles. Vraiment, et Mais lesquels? suppose, dans plus d'un vieux roman, j'ai vu pareille chose. Que le prince régnant vienne à passer un jour. Je cours le supplier, lui conte notre amour, que nos deux pères entre eux ont une vieille haine. Un roi maria bien Don Rodrigue et Chimène, il fait venir mon père et ton père et les réconcilie. Et me donne ta main. Ou bien cela s'arrange ainsi que dans Podane. Tu dépéris. Un sot médecin te condamne. Alors mon père affolé me demande que veux-tu? Tu dis je veux Sylvette. Son orgueil têtu est contraint de fléchir. Ou bien autre aventure. Un vieux duc, ayant vu de moi quelques peintures même, et en voyant son nom, un superbe écuyer m'offrir d'être duchesse. Alors toi tu réponds non. Il se fâche. Un beau soir,
dans quelque sombre allée du parc où pour songer à toi je suis allée, on m'enlève. Je crie. Et je ne tarde point à surgir près de toi. Je mets la dague au poing, me bats comme un lion pour fendre. 3 ou 4 hommes. Alors mon père arrive, te prend dans ses bras, tu te nommes. Alors il s'attendrit, me donne à mon sauveur et ton père consent tout fier de ta valeur. Nous vivons longtemps et très heureux ensemble. Tout cela n'a rien d'impossible, il me semble. On vient. Embrassons-nous. Et ce soir même, à l'heure du salut, tu viendras dire. Non. Si. Ton père. Ah! Je vous prends à rêvasser encore seul en ce coin de parc. Mais mon père, je l'adore ce coin de parc. J'adore être assis sur ce banc que la vigne du mur abrite en retombant. On est si bien ici pour respirer l'air pur. Si bien. Devant ce mur, Je l'adore ce mur. je ne vois pas ce que ce mur a d'adorable. Tu ne peux pas le voir. Mais il est admirable ce vieux mur. Crêté d'herbe. Enguirlandé. Couvert ici de vignes rouges. Ici de lierre vert et là de glycine mauve aux longues grappes cloches. Et là de chèvrefeuille. Et là, d'aristoloche. Ce vieux mur centenaire écroulant dont les trous laissent pendre au soleil d'étranges cheveux roux. Ah! Voudrais-tu, Blanc-bec, me faire croire que tu viens ici pour les beaux yeux du mur? Voir pour les beaux yeux du mur, qui sont de bien beaux yeux d'ailleurs. Frais sourire d'azur, doux étonnement bleu, fleurs profondes, clairs yeux, vous êtes nos délices. Et si jamais des pleurs en perles vocalisent, d'un seul baiser nous les volatiliserons. Mais le mur n'a pas Dieu! Nous les liserons. Petit spirituel, doux Jésus. Est-il bête? Mais je connais ce qui te fait perdre la tête. Tu viens lire en cachette. Et du théâtre. En verre, des vers. Voilà pourquoi la cervelle à l'envers. Vous rêvez, vous errez, évitant les approches. Pourquoi vous me venez parler d'Aristoche? Et pourquoi vous voyez des yeux bleus à ce mur? Un mur n'a pas besoin d'être joli, mais sûr. Je vais faire enlever toutes ces choses vertes qui pourraient nous cacher quelques brèches ouvertes. Et pour mieux nous garder d'un voisin insolent, remaçonner ce pan, bâtir un beau mur blanc, bien net, bien propre, au lieu d'Aristoloche, et le garnir dans le plâtre ayant fait les encoches, de tessons de bouteilles aux tranchants acérés, que l'on verra s'en aller en bataillon serré. Grâce. Pas de grâce, ainsi je le décrète, tout le long de la... Oh. Ça, causons. Mais les murs, s'ils n'ont pas Dieu, ont des oreilles. Ah, voici quelques curieux. À ce soir, Je viendrai devant que leur sein. j'y serai. Je t'adore. Eh bien, Eh bien, personne. alors causons, mon fils. Je veux vous marier. Qu'est-ce? Rien. Ah, on vient de faiblement crier. Quelques oiselets blessés dans la ramure. Or donc, après réflexion très mûre, j'ai fait pour vous un choix. Ah, je suis têtu et je vous forcerai, monsieur. Voulez-vous bien finir de siffler, mauvais merde? Une femme encore jeune et très riche. Une perle. Et si je n'en veux pas de votre perle, Non, je m'en vais te montrer, polisson. le printemps a rempli les buissons, mon père, de bruit d'ailes. Et les sources des bois voient s'abattre auprès d'elles des couples de petits oiseaux se caressant. Un peu du Tout rit et fait d'avril récent. Les papillons, à Pandard. travers champs, essaiment pour aller épouser toutes les fleurs qu'ils aiment. L'amour, Bandit. et tous les cœurs en floraison. Et vous me voulez voir marié de raison. Oui, certes, garnement. Non, mon père, et je jure, sur ce mur qui m'entend, je l'espère,
que je me marierai si romanesquement que l'on n'aura jamais vu dans aucun roman quelque chose de plus follement romanesque. Oh, je t'attraperai! Vraiment, je conçois presque la haine de papa pour ce méchant. Ah! Eh bien, que fait-on par ici, mademoiselle? Rien, on se promène. Ici, seule? Mais malheureuse, vous n'avez donc pas peur? Je ne suis pas peureuse. Seule près de ce mur. Mais je vous le défends d'approcher de ce mur. Mais imprudente enfant, regarde bien ce parc. Tu vois là le repère de mon vieil ennemi mortel. Je sais, mon père. Et tu viens t'exposer à des mots outrageants, à des c'est de quoi sont capables ces gens. Si ce gueux ou son fils connaissait que ma fille vient seule rêvasser dessous cette charmille, oh, rien que d'y penser, je me sens frissonner. Mais je vais le barder, le caparaçonner, ce mur, le hérisser de fer, pour qu'on s'éventre, qu'on se rempale en voulant le franchir, et qu'on s'entre rien qu'en s'en approchant des pointes dans la chair. Il ne le fera pas. Ça coûterait trop cher. Il est un peu serré, papa. Rentre, un peu vite. Ce billet à Monsieur Straforel, tout de suite! Hein? Bergamin! Pasquino! Comment va? Pas trop mal. Ta goutte? Mieux. Et ton coryza? Hein? Oh, l'animal me tient toujours. Ça y est, le mariage, c'est fait. Hein? J'ai tout entendu caché dans le feuillage. Il s'adore. Bravo! Brusquons le dénouement. Tous les deux veufs et pères mêmement. Moi, d'un fils qu'une mère un peu trop romanesque appela Percinet. Oh oui, c'est un nom grotesque. Toi, d'un tendron rêveur, Sylvette, Anne d'Azur. Quel était notre but? Le seul, Ôter ce mur pour vivre ensemble. et fondre en une nos deux terres Calcul de vieux amis. et de propriétaires. Pour ceux, que fallait-il? Marier nos enfants. Les marier? Oui. Mais serions-nous triomphants s'ils avaient soupçonné nos désirs, notre entente? Mariage arrangé n'est pas chose tentante pour deux jeunes serins poétiques. Aussi, profitant de ce qu'ils ont vécu loin d'ici, leur avons-nous caché tout projet d'y mener. Mais collège et couvent les lâcher cette année. Leur m'étant avisé que de les empêcher de se voir, sûrement les ferait se chercher. Que de s'aimer en secret et d'un amour coupable leur plairait, j'inventais cette haine admirable. Vous doutiez du succès de ce plan inouï. Eh bien, nous n'avons plus qu'à dire nos deux oui. Soit, mais comment? Comment, avec assez d'astuce, consentir, sans leur mettre à l'oreille la puce? Moi qui t'appelais gueux, idiot. Idiot! Dieu suffisait, je dis que j'ai ce qu'il faut. Ben, quel prétexte? Ah, voilà. Mais ta fille elle-même vient de me suggérer une petite stratagème. Tandis qu'elle parlait, mon plan se dessinait. Ce soir, ils ont ici rendez-vous. Percinet arrive le premier. Lorsque Sylvette paraît, des hommes noirs surgis d'une cachette l'enlèvent. Elle crie. Alors, mon jeune coq, cours, suceau ravisseur, chamaille à coups d'estoc. Ils font semblant de fuir. Tu te montres, j'arrive. Ta fille et son honneur sont saufs. Ta joie est vive. Tu bénis les sonchoirs de tes yeux un peu d'eau. L'héroïque sauveur. Je m'attendris. Tableau. Oh, ça c'est du génie. Oh non, ça par exemple, c'est du génie. Eh oui, proprement. Chut. Contemple celui qui vient. C'est Straforel le spadassin, à qui j'ai tout à l'heure écrit dans mon dessin. Oui, notre enlèvement. C'est lui qui va le mettre en scène. Que tout d'abord, je vous fasse connaître mon ami Pasquino. Monsieur, Là, sur le mur. exact.
Exercice étonnant pour un homme aussi mûr. Mon plan, vous paraît-il, cher maître? Élémentaire. Ah, vous savez comprendre, agir. Et me taire. Ah! Simulacre de rap, n'est-ce pas, combat fin? J'opérerai moi-même. Ah, ayez d'adroits bretteurs afin qu'il n'aille pas blesser mon garçonnet. C'est mon unique enfant, je l'aime. J'opérerai moi-même. Ah, dans ce cas, je ne saurais douter. Dis donc, demande-lui ce que ça va coûter. Pour un enlèvement, que prenez-vous, cher maître? Cela dépend, monsieur, de ce que l'on veut y mettre. On fait l'enlèvement un peu dans tous les prix. Mais dans le cas présent, et si j'ai bien compris, il ne faut pas compter du tout. À votre place, j'en prendrai un. Là, monsieur de première classe. Ah! Vous avez plusieurs classes? Évidemment! Songez que nous avons, monsieur, l'enlèvement avec 2 hommes noirs, l'enlèvement vulgaire, en fiacre. Celui-là ne se demande guère. L'enlèvement de nuit, l'enlèvement de jour, l'enlèvement pompeux en carrosse de cour avec la quai poudrée et frisée. Les perruques se mettent dehors. Avec moi, eunuque, nègre, sbire, brigand, mousquetaire au choix. L'enlèvement posté avec 2 chevaux. 3, 4, 5. On augmente à libitum le nombre. L'enlèvement discret en berline. Un peu sombre. L'enlèvement plaisant qui se fait dans un sac. Romantique. En bateau. Mais il faudrait un lac. Vénitien en gondole. Il faudrait la lagune. L'enlèvement avec ou sans l'éclair de lune. L'éclair de lune étant recherché sont plus chers. L'enlèvement sinistre, au loueur des éclairs, avec appel de pierre, combat, bleu de ferraille, chapeaux à la cheval, manteau couleur, muraille. L'enlèvement brutal, l'enlèvement poli, l'enlèvement avec des torches. Très joli. L'enlèvement masqué, que l'on appelle classique. L'enlèvement galant, qui se fait en musique. L'enlèvement à chaise à porteur, le plus gai, le plus nouveau, monsieur, et le plus distingué. Qu'en penses-tu? Oh, et toi? Moi, je pense qu'il faut frapper très fort. Tant pis si l'on dépense. L'imagination, avoir de tout un peu, faire un enlèvement. Panaché, ça se peut. Ah, donnons-en pour longtemps à nos jeunes fantasmes. Chaise à porteur, manteau, torche, musique, masque. Nous prendrons pour grouper ces divers éléments ou nos premières classes avec des suppléments, soit. Je vais revenir, mais il n'importe que messieurs de ce part entrebâiller la porte. Il entrebâillera. Messieurs, mes compliments. Une première classe avec des suppléments. Avec tous ces grands airs, il s'en va, l'omelette, sans qu'on ait fait le prix. Oh, laisse, l'affaire est faite. On abattra le mur, nous n'aurons qu'un foyer. Et l'hiver à la ville, ô douceur car le loyer. Nous ferons dans le parc des choses ravissantes. Nous taillerons les ifs, Nous sablerons les centres. nos chiffres au milieu de chaque massif rond, bien calligraphiés, en fleurs s'enlaceront. Comme cette verdure est un peu trop sévère, Nous allons l'égayer par des boules de verre. nous aurons des poissons dans un bassin tout neuf. Nous aurons un jet d'eau faisant danser un œuf. Nous aurons un rocher, un coquin qui est ensemble. Tous nos vœux sont comblés. Nous vieillirons ensemble, Et ta fille est casée. ainsi que ton gamin. Ah, mon vieux Pasquino. Ah, mon vieux bergamin. Ta fille. Oh, Ton fils. à ton droit, canaille. Ah, Dieu. Laissez-nous donc, marmaille. C'est lui qui m'a sauvé. C'est lui qui me frappa. Lâche. Filou. Papa. Brigand. Oh, il est ta parade est dans son paroxysme. Jécu. L'air fraîchi pense à ton rhumatisme.
étoiles déjà, le ciel clair s'étoila, le jour a fui. Mets-toi là. Mets-toi là. Mets-toi là. L'heure du salut déjà doit être prochée. Blanche, elle apparaîtra quand tentera la cloche. Alors je sifflerai. La lune, c'est parfait. Nous n'aurons pas manqué ce soir un seul effet. Excellent les manteaux. Et que la coliche marde, les retrousse un peu plus, appuyez sur la garde. La chaise, ici, dans l'ombre. Les musiciens, là, sur le fond de carottes roses, de la grâce, du flou. Voyez donc les poses. Premier homme masqué, que vois-je? On se dandine. Ça a de l'allure. Bien. Instrument en sourdine. Veuillez vous accorder. Oh, très bien, c'est ainsi. Mon père s'est calmé. J'ai pu fuir jusqu'ici. Le jour baisse. L'odeur des sureaux flotte et grise. Les fleurs vont s'effaçant dans la pénombre grise. Je me sens trembler comme un roseau. Qu'est-ce donc? Elle va venir. Mon premier rendez-vous le soir. Je défaille. La brise fait le bruit d'une robe de faille. On ne voit plus les fleurs. J'ai des larmes aux yeux. On ne voit plus les fleurs, mais on les sent bien mieux. Ah, ce grand arbre avec une étoile à son faîte. Mais qu'est donc jouant si désert? La nuit s'est faite. Oui, la douce nuit s'est faite. Et voici quand l'azur foncé du ciel obscurci s'allumant partout, par là, par ici, et lune après lune, tandis que l'étang est tout coassant, les étoiles vont en nombre croissant, tout autour du grêle croissant de la pâle lune. Éclats de saphir et de diamants, étoiles, je fus longtemps votre amant et je vous parlais le soir ardemment perdu dans la nuit. Mais ma poésie a changé de cours, depuis que tenant de naïfs discours, ses petits cheveux au front coupé court, Sylvette est venue. Chers astres du ciel, astres familiers, vous êtes bien beaux là-haut par milliers, mais allez, serez bien humiliés quand, parmi ces voiles, elle apparaîtra dans le bleu jardin. Et voyant ses yeux, vous serez soudain pour vos propres feux prises de dédain. Mes pauvres étoiles! Salut, sonne. Il va m'attendre. Juste ciel! Persinet, on m'enlève! J'accours! Père Baco, c'est la diable que cet enfant! Le coup est irrémédiable. Sylvette! Mon sauveur. Le fils de Benjamin, ton sauveur, je lui donne ta main. Benjamin, ton fils est un héros. Pardonne et faisons leur bonheur. Elle m'abandonne. Sylvette, nous rêvons. Sylvette, parlons bas, que le bruit de nos voix ne nous réveille pas. Les haines finiront toujours en hyménée. La paix est faite. Il n'y a plus de Pyrénées. Tu l'aurais cru qu'ainsi mon père changerait. Je vous le disais que tout s'arrangerait.
papier. Ah, et votre signature? Qu'est-ce que cela, s'il vous plaît? Monsieur, c'est ma facture. Blaise par-ci, Blaise par-là, rentre les pots, non mais elle est là. Tra-la-la, la-la-la-ir, tra-la-ir, tra-la-la. Tra-la-la, tra-la-ir, tra-la-ir, tra-la-la. Entre le dépensier et l'autre vieux Grégou, voici Blaise le crétin, prisonnier de deux fous. Ah, les pauvres victimes. Vous barbotiez à l'aise avant que Pasquino s'attaque au pauvre Blaise. Maintenant, l'eau du puits, goutte à goutte est comptée. Sans parler de mes gages, bien chichement payés. Belles aristoloches, grands sapins, il me tarde qu'une noce superbe soit payée par ce lardre. Avec chapon dodu et carpe grassouillette, tourte bien croustillante, lapin en cassolette. Ce soir-là, c'est promis, vous serez de la noce. Quand les vieux pleins de vin auront perdu leur force et que nos petits se seront éclipsés, c'est moi seul, en secret, qui viendrai vous soigner. Le jardin fleurira, notre Sylvette aussi. J'entends dans les allées les cris des tout petits. Donc, monsieur Pasquino, ce soir revient le notaire. Et voilà bien un mois que ce mur est par terre, et que vous vivez tous ensemble. Il était temps. Nos petits amoureux doivent être contents. Ça fait bien sans ce mur, hein, Blaise? Oh, c'est superbe. Oui, mon parc à gagné 100%. Mais c'est gardé mouillé. On a donc arrosé ce matin. Ne faut arroser que le soir, vieux crétin. C'est monsieur Bergamin qui m'en a donné l'ordre. Oh, ce bon Bergamin. Il ne veut pas des morts de son idée. Il croit qu'arroser sans repos vaut mieux qu'arroser peu, mais bien, mais à propos. Enfin, vous sortirez des plantes de la serre. Ouf, on leur donne d'eau juste le nécessaire. Ce qui leur fait du bien. C'est ce superflu-là. Ah, mon vieux, tu mourrais de soif. Tiens, en voilà de l'eau. Tiens, voilà. Moi, j'aime ça, les arbres. Oui, mon parc a gagné. Très joli, ces faux marbres. Très, très... Bonjour.
Bonjour. Bonjour. Eh bien, j'attends. Oh, mon ami, mais nous nous voyons tout le temps. Oh. Bien. Bah, veux-tu rentrer ces plantes? À cette heure, chaque jour je sortais furtif de ma demeure. Je filais de chez moi, subreptice et léger. C'était très amusant. Le secret, Le danger, il fallait dépister Percinet ou Sylvette chaque fois qu'on venait tailler une bavette. chaque fois qu'on grimpait sur le mur, on risquait la casse d'une côte ou le bruit d'un fémur. Il fallait se glisser sous les buissons épais, c'était très amusant. Quelquefois je rampais et le soir au genou, ma culotte était verte. L'un de l'autre, il fallait sans cesse jurer la perte. Et dire un mal affreux. Et c'était très amusant. Bien gamin, Pasquino? ça nous manque à présent. Non, voyons. Si, pourtant. Ah, c'est très drôle. Est-ce que ce serait la revanche ici du romanesque? Son gilet est toujours vague de quelques boutons. C'est crispant. Oh. Il a l'air d'un vaste hanneton qui virevolte avec ses pages que pour élytres. Il louche quand il lit, ainsi que font les pitres après leurs papillons. Il siffle, c'est un tic. Ne siffle donc pas toujours comme un aspic. Nous distinguons le bras d'étole aux yeux des autres, et nous ne sentons pas la seule des bras des nôtres. Vous avez bien vos tics. Moi, Vous reniflez sans fin, roi des enchiffrés, vous vous dandinez. mais Vous ne pouvez pas un instant vous asseoir sans balancer le pied comme un gros encensoir. À table, vous roulez votre mie en boulette. Maniaque, mon cher, allons ce que vous l'êtes. oui, comme maintenant on s'ennuie à moisir. De m'inventorier, vous avez le loisir. Vous dénombrez mes tics, vous en dressez la liste. Mais la vie en commun, cette grande oculiste, me désaveugle aussi. Je vous vois là, faux, égoïste, et chacun de vos menus défauts grossit, comme la mouche amusante et gentille devient un monstre affreux, monsieur, sous la lentille. Ce dont je me doutais, maintenant je suis sûr. Quoi? Le mur se flattait. Tu perds beaucoup sans doute. De te voir tous les jours, tu calmes mon envie. Depuis un mois, monsieur, ce n'est plus une vie. Oh, c'est bien, monsieur, c'est bien. Ce que nous avons fait, ce n'était pas pour nous, n'est-ce pas? En effet, C'était pour nos enfants. pour nos enfants, oui, certes. Souffrons donc en silence et supportons la perte de notre liberté, sans soucis apparents. Car se sacrifier, c'est le sort des parents. Chut, voici les amants. Voyez-moi cette pose. Semble-t-il pas marcher dans une apothéose? Depuis que l'aventure exauça tous leurs vœux, ils sentent des rayons mêlés à leurs cheveux. S'ils broient sur leur thème coutumier, cela vaut d'être écouté. Je t'aime. Je vous aime. À l'endroit illustre, nous voici. Oui, c'est ici qu'eut lieu la chose. C'est ici que tomba lourdement la brute transpercée. Là, je fus Andromède. Et là, je fus percé. Combien donc était-il contre toi, dis? 10. 20 au moins, sans compter ce grand dernier qui vint et dont tu me corrigeas l'humeur récalcitrante. Oui, vous avez raison, ils étaient au moins 30. Encore que mon dague au poing, flamme aux yeux, tu les frappas dans l'ombre au moment victorieux. Je ne sais si ce fut en sixte ou bien en quarte. Mais il tombait pareil au capucin de quarte. Amis, si vos cheveux avaient été moins blonds, j'aurais cru voir le cid. Oui, nous n'en ressemblons. Non qu'à nos amours d'être mis en poème. Sylvette, ils le seront. Je vous aime. Je t'aime. Ah, c'est du rêve vécu. Je m'étais tant juré d'épouser le héros follement rencontré et pas le bon petit fiancé des feuilles. Ah? Non, non, pas celui qu'on offre aux jeunes filles, le doux monsieur que cherche à marier sa sœur, ou quelque digne abbé, son vague confesseur. Tu n'aurais surtout pas épousé que j'espère. L'inévitable fils d'un ami de ton père.
chien. Et je sais pourquoi leur bonne humeur s'altère. Mais oui, notre envol vexe leur terre à terre. Je respecte beaucoup mon père et ton auteur. Mais ce sont bons bourgeois pas très à la hauteur. Notre éclat les relègue un peu dans les ténèbres. Les voilà passés père d'avance célèbre. Mon panache excessif leur devient importun. Ton père a devant toi la gêne obscure je ne sais si je peux dire. Tu peux, espiègle. D'un canard ayant fait la couvaison d'un aigle. Et donc ce soir, le contrat, nous allons le signer. Et je vais demander les violons. Allez vite! Je cours. Tenez, je suis gentille et je vais vous mener, monsieur, jusqu'à la grille. Nous égalons, je crois, les plus fameux amants. Oui, nous serons parmi ces immortels charmants. Roméo, Juliette, Aude et Roland, Aminte et son pâtre. Pyrame et Thisbé, Mainte et mainte encore. Francesca, tu sais, de Rimini et Paolo. Pétrarque et l'or. As-tu fini? Le succès de ton plan, monsieur l'homme sagace, serait pour ton espoir et même il le dépasse. Résultat qui sans doute était prévu par vous, cher maître. Nos enfants sont complètement fous. Il est clair que ta fille est assez énervante avec son fameux rate que sans cesse elle vante. Et ton fils qui se croit un héros prend des airs qui ne me portent pas moindrement sur les nerfs. Mais le plus irritant, c'est qu'il nous représente comme deux bons bourgeois du P, qu'il nous plaisante sur notre aveuglement voulu, sur ce que nous ne surprime jamais un de leurs rendez-vous. C'est bête si tu veux, mais enfin ça m'agace. Avais-tu prévu ça, monsieur l'homme sagace? Grâce à toi, ton moutard tire d'Assane propos et se croit le premier des moutardiers papaux. Moutardier dont on aime monte la moutarde. Je vais tout leur compter, sans plus tarder. Non, tarde. Oh, oh, oh. Il ne faut pas aller leur dire tout de go. On parlera sitôt après le conjugal. Jusqu'aux derniers accords de nuptial harpe, sachons leur opposer un mutisme de carpe. Soit, mais nous voilà pris nous-mêmes dans nos raies grâce à ton fameux plan. Mon cher, tu l'admirais? Ah, il était joli ton plan. M'exaspère. Bonjour, mon cher papa. Bonjour, futur beau-père. Bonjour, futur bru. Bonjour, futur bru. Bouh, que vous avez ce matin l'air bourru. C'est Bastino qui me... Chut, je calme. Je viens comme la paix et j'agite une palme. Vous vous boudez encore un peu? C'est bien permis. Pouvez-vous vous aimer comme deux vieux amis? Ironie. Notre haine fut-elle qu'on ne peut... Ah, songez donc une haine mortelle. Oh, quand je me souviens de ce que vous disiez de papa bien souvent, là, parmi vos rosiers, sans vous douter que moi, j'entendais tout assise derrière le bon mur. Elle est une bêtise. Car je viens ici chaque jour, vous savez, retrouver Percinet. Dire que vous n'avez jamais eu de soupçon. Oh, pour ça que je meurs si... Nous venions pourtant tous les jours à la même heure. J'entends encore Percinet vous crier le jour même du rapt. Je veux me marier de la façon la plus romanesquement folle. Et dame, dites donc, il a tenu parole. Vraiment. Et vous croyez que si j'avais... Ta. Je le sais pour l'avoir 100 fois lu. Les rêves des amants toujours se réalisent. Et les pères toujours, que tout art s'humanise. Contraints par quelque étrange et folle événement qui force à point nommer leur attendrissement. Ah, qui force à point nommé. Ah non, non, laissez-moi Mais nous rire. l'avons prouvé. Ah, si je voulais vous dire... Quoi? Rien. Oh, c'est Alors, agaçant. pourquoi prenez-vous ce On pourrait terme? un mot, mais gardons le mystère. Quand on n'a rien à dire, il faut bien se taire. Rien à dire, la folle. Alors vous croyez ça? Que tout se passe ainsi que cela se fait ça. Vous croyez qu'on enlève encore les jeunes filles, malgré les bonnes filles? Moi je dis qu'en voilà assez. Qu'il était temps que tout se dévoila. Oui, depuis que le monde est monde entre les mondes, le succès fut toujours pour les perruques blondes. Mais l'heure du triomphe et des justes revanches vient enfin de sonner pour les perruques blanches. Jadis, nous étions, nous autres, les papas, Cassandre, Orgon, Géronte, Argante, n'est-ce pas? Vous en êtes restés à ces vieilles badernes, mais on n'en trouve plus chez les pères modernes. Les dupés d'autrefois sont dupeurs à leur tour. L'ordre donné par nous de vous aimer d'amour, ni vous ni Percinet n'eussiez voulu l'entendre. Ce fut donc bien joué que de vous le défendre. Alors, vous saviez peut-être Sûrement. nos duos, J'écoutais leur douce surnom. les bandes nous grimpions, Tout exprès, nous les mimes. le duel, Simple jeu. l'espadassin. Des mimes. Mon rapto, ça c'est faux. C'est faux. Quand justement, j'ai là la facture de votre enlèvement. Raphaël, maison de
Pochinelle, c'est grâce à votre stratagème. Elle le prend très bien. Vous le prenez très bien. Mais alors, on peut dire à Persinelle... Ah non, rien, ne dites rien, les hommes, c'est si bête. Ah quel bon sens! Voyez-vous cette petite tête, et moi qui la croyais. Mais le contrat, pardon. Allons nous préparer. Nos amis. Comment donc? Vous ne m'en voulez pas du tout. Je vous l'atteste. Ah, ce monsieur Pergamin, comme je le déteste! Vous êtes encore ici. Je comprends ça. Vous ne pouvez quitter l'endroit où se passa toute cette aventure inouïe. Oui, en effet. C'est de là que, presque évanoui, vous me vîtes combattre ainsi qu'un Amadis, ces 30 spadassins. Mais non, ils étaient 10. Cher, mais qu'avez-vous? Quoi donc vous attriste? Ces yeux, du saphir fond, bord de l'améthyste, semblent obscurcis par quelque ennui ces yeux. Son langage est parfois un peu prétentieux. Ah, tenez, je comprends tout ce qu'on vous suscite de regrets attendris, cet adorable site. Vous pleurez le vieux mur au feuillage grimpeur, témoin de nos espoirs jadis et de nos peurs. Mais l'éternel Joe et l'éternel décor, c'est pourquoi même, démoli, le mur se dresse encore, sur lequel a poussé, il faut le parier terne, notre amour merveilleuse. Doit-il pas se taire? Mais le vœu fut par vous tout à l'heure exprimé de voir sur notre histoire un poème rimé. Donc ce poème, Eh bien, moi-même je le rime. tu sais faire des vers. Savais-je l'escrime. Écoute mon début que j'ai fait en marchant. Les pères ennemis, poème. Premier chant. Et qu'as-tu? Le bonheur. Les nerfs, une faiblesse. Laissez-moi me remettre un instant. Je vous laisse. Oh, un jour comme aujourd'hui, c'est trouble naturel. Notons toujours mes vers. À voir, moi, Straforel, fin de choix, transpercé d'une lame ignorante, habit froissé 10 francs, amour propre 40. Qu'est-ce cela? S'il savait le pauvre qu'il tomberait de haut, j'ai failli me trahir, prenons garde. Oh. C'est pour ça qu'on n'a pas retrouvé le cadavre. Son erreur me navre. Que dites-vous? Moi? Ah, rien. Rien. Il a l'air de bouder. Rapprochons-nous de lui. Vous ne m'avez rien dit de ma robe aujourd'hui. Le bleu ne vous va pas, je vous préfère en rose. Le bleu ne me va pas. Saurait-il quelque chose? La facture, au fait, j'ai dû la mettre là. Mais qu'avez-vous à tourner, voyons, comme cela? Rien. Un papier quelquefois levant les dérobes. Rien, je tournais pour voir comment me va ma robe. Je saurais bien s'il l'a trouvée. Tu voulais dire tantôt des vers sur nos amours? Dis-les. Oh non. Dis-les, ces vers. Non. Sur notre aventure. Ils sont mauvais, tu sais, je n'ai pas... La facture? Non, je n'ai pas la facture. Pardon, mais... Et pardon. Mais c'est donc... C'est donc. Tu sais donc? N'est-ce pas que c'est drôle? Très drôle. Non, vraiment, on nous fit jouer un rôle. Nos pères étaient donc bons amis. Bon voisin. Ma parole, ils devaient être même cousins. J'épouse mon cousin. Et j'épouse ma cousine. C'est gentil. C'est classique. Ah certes, on imagine des mariages plus... Et c'est si bon de voir que l'on concilie l'amour et le devoir. Et l'intérêt, car c'est de part leur dépendance. C'est leur mariage, en foi de convenance. Elle est bien loin, notre pauvre idylle près du mur. Il ne faut plus parler d'idylle, c'est bien sûr. Je rentre dans le rang banal des jeunes filles. Je suis le bon petit fiancé des familles.
Et c'est en Roméo, Sylvette, que je plus. Ah, Roméo, c'est clair que vous n'êtes plus. Parce que vous croyez être encore Juliette. Vous devenez amère. Dame, et vous, aigrelette. Si vous avez été ridicule, ah mon Dieu, c'est ma faute à moi. Si je le fus un peu, je ne fus pas C'est seul. bien toi que nous le fûmes. Ah, mon pauvre oiseau bleu, bien éteint de vos plumes. Similera. Oh, de pseudo-coup d'estac. Fi, la faut s'enlever. Oh, les sauveurs en toc. Ah, notre poésie était une risée. Donc, au lieu de jouer le cher et divin drame, nous en avons joué la parodie infâme. C'était un serein que notre rossignol. Donc il était le mur immortel, un guignol. Et quand nous y venions chaque jour apparaître, chaque jour à mi-corps, nous étions, au lieu d'être de parangons d'amour au type éternel, de pantins qu'animaient les gros doigts paternels. C'est vrai, mais nous serions grotesques davantage si nous nous aimions moins. Aimons-nous avec rage. Nous sommes obligés de nous aimer d'abord. Mais nous nous adorons. Le mot n'est pas trop fort. L'amour peut consoler très bien d'un tel désastre. N'est-ce pas, mon trésor? Certainement, mon astre. Bonjour donc, ma chère Et âme. bonsoir, ma beauté. Je vais rêver à vous, mon cœur, de mon côté. Et moi du mien. Bonjour. Bonsoir. Ah, par exemple. Allons me traite ainsi. Mais quel est dans cet ample manteau qui laisse voir cet étrange pourpoint, ce monsieur moustachu que je ne connais point? Qu'est-ce? C'est pour toucher une petite somme, hein? Un fournisseur? Tout juste. Allez donc, bon jeune homme, dire à votre papa que j'attends. Votre nom? Mon nom? Mon nom est Straforel! Maintenant! Ah non! Ceci devient par trop intolérable! Tiens, vous savez donc, jeune homme. Misérable, c'était toi! Mon Dieu, oui, c'était moi, Père Bacot. Pour rencontrer cet homme, je fuirai jusqu'au bout du monde. Je suis tellement gras et rose que la citation, il me semble, s'impose. Les gens que vous tuez se pensent... Tu vas voir! Ah, la monte! Le pierre d'or! N'en savoir pas plus long à votre âge! Eh, monsieur, c'est un crime! Quoi? Oh, vous cessez déjà votre leçon d'escrime? Ah, je pars! L'on me traite en enfant. Bien, j'aurai ma revanche. J'aurai du roman et du vrai, je vais pas. Des duels et des amours sans nombre, scandaliseurs, Don Juan jusqu'à ton ombre. Et je vais enlever des filles d'opéra. Très bien, et maintenant, est-ce que l'on m'appellera? Ouais, là-bas! Mais arrêtez! En voici bien d'une autre. Voici votre perruque. Ouf, nous voici là-haut. Vous comprenez qu'après de pareils procédés, voici votre jabot. Et vous me concédez que revivre avec vous serait un sacrifice trop grand pour qu'au bonheur de mon fils, je le fisse. Ma fille, cachons-lui d'abord ce qu'il en est. Papa, je ne veux plus écouter Francine. Oh, et voilà le notaire. Au diable! Ces paroles! Ma facture! Payez! 90 pistolets! Bah, je vous ai dit au diable! Eh bien, je tends la main! Parlez à Pasquino! On va parler à Benjamin. Un faux acte mis en scène afin que nos fiancés... Ah ah! Ils sont des fiancés! Cela me dispense de payer! Mais monsieur! Maintenant que tout est rompu, que je vous donne un seul, vous êtes folle. Oh! Mon fils parti! Tiens, tiens. Courez en chasse! Parti. Se pouvait que je rabibochassais ensemble ces millions, et peut-être... Parti. Oh, ça, c'est un peu fort. Reste la forêt, mon petit. Pour te faire payer tes 90 pistolets, ce mariage, il est faux que tu la pistolets!
cela, des moellons. Ouf, un tas de mortier. Paf, un coup de truelle. Demain même, ici, le mur va de 2 pieds sortir de terre. Oh, joie. Oh, cher mur, t'es bientôt debout, je te revois. Que dites-vous, monsieur? Je ne vous parle pas. Que faites-vous le soir après votre repas? Rien, et vous? Rien non plus. Alors, pas de nouvelles de votre fils? Mais non, il court toujours. Les belles le désargenteront promptement, et bien sûr, il reviendra. Merci. Maintenant que le mur se relève, monsieur, je veux bien vous permettre de venir quelquefois, on voit ça. Bien. Peut-être vous ferai-je l'honneur. Eh bien, mais dites donc, vous allez faire un piquet. Ah, mais pardon, je ne sais si je peux. Oh, bah, puisque je vous invite. J'aimerais mieux un basique. Oh, allons vite. Vous me deviez 10 sous la dernière fois. Oh, Travaillez bien, maçon. belle voix. Signor Contino, se vuol ballare, signor Contino, il chitarrino le suonerò. Oh oui, maçon, je le suis. Puisque sous ce grimage, je m'introduisais pour faire retratrage. Strafforelle. Eh bien donc, hommes aux talents nombreux, vous jouâtes souvent les marquises et les princes, du temps vous étiez sifflés dans les provinces. Ceci va nous servir. Ah, quel remerciement, père, vous me devrez! C'est elle. À mon ciment. En personne. Aujourd'hui trouverai-je la lettre? Tous les jours, un galant inconnu vient en mettre une là, dans ce trou par la foudre entrouvert et qui fait une boîte aux lettres peinte en vert. Oui, voilà mon courrier. Sylvette, cœur de marbre. C'est le dernier billet que produira cet arbre. Pourquoi n'avez-vous pas, tigresse, répondu au poulet que pour vous chaque jour j'ai pondu? Quel style! L'amour qui dans mon âme gronde. Ah, monsieur Persinès, on va courir le monde! Bien, moi je ferai comme lui. Autant que je m'en veux mourir ici d'ennui. Mais qu'il vienne, celui qui m'écrivit ces choses. Que de sévères buissons, pleins de nids et de gloses, il surgisse soudain. Et tel que je suis, sans même aller chercher un chapeau, je le suis. À tout prix, maintenant, j'en veux du romanesque. Qu'il vienne, ce monsieur, déjà, je l'aime presque. Ah, comme je lui tendrais les 2 bras, s'il venait, comme je... Le voilà! Au secours, Persinès! Vous me prenez pour un maçon? Exquis! Et c'est exquis! Sachez donc que je suis le marquis d'Astafio Flerchita. Pour l'esprit, cœur malade, cherche à pimenter l'existence trop fade. Et c'est pour pénétrer en vos jardins cruels, c'est par amour pour vous que j'ai pris la trouelle. Monsieur! Par un homme Strafforelle, j'ai connu votre histoire. Un amour insensé mais venu. Pour la pauvre victime, innocente, étourdie, contre qui cette ruse infâme fut tourdie. Par qui? Ne prenez pas cet air épouvanté. Du rôle qui joue à ce gars, c'est inventé, je l'ai tué! Tué? Une sale stockade. Être un justicier joue toujours la toccade. Monsieur, Oh, je vous comprends. Oh, chacun l'a compris. Vous voulez du roman, n'est-ce pas? À tout prix. par qui? Donc c'est dit. Ce soir, je vous enlève et pour de bon. Monsieur! Ah, quel beau rêve. Vous avez consenti. J'en ai bien entendu. Monsieur! Si de votre papa la tête se détraque de douleur, c'est tant pis. Monsieur! Si l'on nous traque, car on poursuit le rat avec sévérité, c'est tant mieux. Monsieur! Tant mieux en vérité. Nous pourrons fuir à pied par une nuit d'orage. N'offrons-nous sous la pluie et le vent faisant rage. Monsieur! Et pour gagner un lointain continent, nous nous embarquerons, madame, un continent. Monsieur! Et loin, bien loin, dans quelques pays vierges, où nous vivrons heureux sous la bure et la serge. Oh, mais... Car je n'ai rien, vous ne voudriez pas que je joue quelque chose. Enfin! Nos seuls repas seront du pain mouillé de douces larmes. Oh, pourtant... L'exil pour nous se ferait là de charme, le malheur pour nous ne serait que bonheur. Pas même une chaumière, une tente et ton cœur.
Une tente? Eh bien oui, 4 piquets de toiles. Ou, si vous préférez, rien du tout. Les étoiles. Monsieur! Bref, nous vivrons en pleine poésie. J'aurais dû faire les accès de jalousie. Et vous savez, lorsque je suis jaloux, j'ai la férocité des chacals et des loups. Monsieur! Si vous brisez notre chaîne sacrée, immédiatement vous seriez massacrés. Monsieur! Oh, douceur. Ma voix vous réconforte. Eh bien, nous partirons, puisque vous voilà forte. Monsieur! Je vous enlèverai tout à l'heure à cheval, à travers de ma selle. Oh, vous y serez mal. Monsieur! Mais la chaise à porteur, esthétique et commode, dans l'enlèvement faux, est seulement de mode. Monsieur! À tantôt. Monsieur! À tantôt! Le temps d'aller quérir la cheval en manteau. Monsieur! Et nous fouillons de contrée en contrée. Oh, oh l'a longtemps rêvé. Et l'enfin rencontré. L'âme. À qui peut mon âme enfin dire, ma sœur, Monsieur! à tantôt et pour toujours. Monsieur! Pour toujours? Oh douceur, vous allez vivre auprès de l'être aimé, de l'être pour lequel vous brûliez avant de le connaître, et qui, vous ignorant pour vous, se calcinait. Désir d'amour, désir d'amour, chagrin d'amour dure toute la vie. Et maintenant tu peux revenir, Percinet! Monsieur! Marquis! Me rends pas en travers de la scène. Ayez pitié de moi. Je ne suis pas seule. Pas du tout. Laissez-moi rentrer à la maison. Une pensionnaire, oui, vous aviez raison. Mais plus là. Marquis? Seul. Adieu, l'affreux rêve. J'aime mieux que ce soit pour rire qu'on m'enlève. Eh bien, Sylvette. Eh bien, ma petite, comment? Vous appeliez tantôt à grands cris le roman, et le roman venu, vous n'êtes pas contente? Oh, la Serge, l'exil, les étoiles, l'attente. Oh, c'est trop. Du roman, j'en voulais bien un peu. Comme on met du laurier dans le pot-au-feu. C'est trop. Puis supporter ces trop grandes secousses. Je me contenterai d'émotions plus douces. Mais qui sait si... Je n'ai rien mangé depuis hier. Je tombe de fatigue et je ne suis pas fier. La fâcheuse équipée. Ah, j'en ai vu de dur. Ce n'est pas amusant du tout, les aventures. Oh, Mon Dieu, et dans quel état se fait-il? il se peut. Mais il ne se tient plus. Je sens quelque fatigue. Blessé. Seriez-vous donc pitoyable aux ingrats? Les pères seuls, monsieur, font tuer le veau gras. Oh, Oh, pourtant cette blessure. oh, que je vous rassure, elle n'est nullement grave, cette blessure. Et qu'avez-vous donc fait, monsieur le vagabond, pendant tout ce long temps? Ah, Sylvette, rien de bon. Vous toussez maintenant. Eh mon Dieu, nous courûmes les grands chemins la Et nuit. l'on y prend des rhumes. Quels étranges amis vous avez. Des voleurs ont pris les miens, Sylvette, et m'ont donné les leurs. Et combien avez-vous eu de bonne fortune? Oh, laissons toutes ces questions, Sylvette, inopportunes. Vous avez dû sans doute escalader beaucoup de balcons. J'ai manqué de me rompre le cou. Depuis d'un doux succès, vous gardez la Je mémoire. suis resté caché 3 jours dans Et une vous avez armoire. gagné plus d'un galant pari. Oui, oui, je me suis fait rosser par un mari D'un romain, chanté plus d'un couplet nocturne. qui fit choir sur mon chef plus d'une petite urne. Enfin, comme je vois, tâter d'un vrai duel. Il me fallut ce coup
coup de peu sans faux mortel. Et vous nous revenez. Fourbu, minable et éthique. Oui, mais ayant du moins trouvé du politique. Non, je fus chercher loin ce que j'avais tout près. Ne me raillez plus. Je vous adore. Après la désillusion que nous eûmes. Qu'importe. Mais nos pères nous ont trompés d'horribles sortes. Qu'importe. Dans mon cœur, maintenant il fait jour. Il finit la haine. Avons-nous faim à l'amour? Le mur fut un guignol, vous l'avez dit vous-même. Sylvette, je l'ai dit, mais ce fut un blasphème. Ou du moins, quel guignol, le mur qui nous offrait, qui avait pour portant les grands branchages frais, pour accessoires clairs, le soleil et la fleur. Le soleil pour quinquet et Shakespeare pour souffleur. C'est vrai. Et nous aimions croyant être coupables. Et nous l'étions. Gardez ces romans agréables, comme l'intention compte autant que le fait. Nous croyant criminels, nous l'étions, en effet. Est-ce bien sûr? Très sûr, chère petite amie. Nous avons simplement commis une infamie. Et j'en atteste la grâce, et ton souffle aromal, de nous aimer, ce fut très mal, très mal. Très mal. C'est vrai, mais je regrette un peu pour notre gloire que le danger couru n'ait été qu'illusoire. Réel, pour nous qui le crûmes réel. Non! Mon enlèvement comme votre duel était faux! Et votre peur, l'était-elle, madame? Et puisque vous avez passé par l'état d'âme de quelqu'un d'enlevé, Sylvette, en vérité, c'est comme tout à fait si vous l'aviez été. Non! Le cher souvenir n'est plus. Ces torches folles, ces masques, ces manteaux et ces musiques molles, ce charme, enfin, c'est trop cruel de penser que tout cela fut fait par Straforel. Et la nuit de printemps, est-ce lui qui l'a faite? Est-ce lui qui régla l'inoubliable fait que l'amitié d'avril nous donna ce soir-là? Est-ce lui qui le ciel étoilé l'étoila? Non, certes. Et fit-il donc, dans la nuit de printemps, dis-moi, que nous étions deux enfants de 20 ans et que nous nous aimions? Car ce fut là tout le charme. Tout le... c'est vrai. Une larme. Il est donc pardonné le méchant qui partit. Je t'ai toujours aimé, va mon pauvre petit. Je retrouve ton front et sa puérile frange et ton jeune parfum qui fait un fin mélange avec tous les parfums des cities voisins. Ah! Ce soir, les anges ne sont pas mes cousins. Ah, que j'aime ce voile frais. C'est du linon. Ce léger linon qui vous ennuie tout, mais à la façon d'un souffle. Ce linon léger dans la candeur frêle a le voltiger d'une aile. Ce léger linon assez diaphane pour qu'un seul rayon le fasse. Ce léger linon, c'est votre pensée que les choses me froissent. Ce léger linon, ce linon que j'aime, ce n'est rien sinon vous-même. Vois-tu, la poésie est au cœur des amants. Elle n'émane pas des seuls événements. Oh, la poésie, amour, mais nous fûmes des fous de la chercher ailleurs lorsqu'elle était en nous. Refiancé! Mon fils! Allez-vous menotter? Vous palperez votre or! Tu l'aimes, Derchef? Oui! Tête de linotte. Et palperai-je vous mort? Mais oui! Mais, au fait, cette fois, le marquis d'Astafior. Quoi, Rachita? C'était moi, chère mademoiselle. Moi, Straforel. Et daignez pardonner mon zèle. Le moyen que j'ai pris était bon en ceci, et qu'il vous ait fait connaître en vous laissant ici tout ce qu'ont d'ennuyeux ces aventures vraies, dont les femmes toujours sont tôt désenivrées. Sans doute, vous pouviez, comme ce citoyen, vous-même recourir, mesdames, le moyen. Pour une jeune fille étant énergique, je vous en ai fait voir la lanterne magique. Et qu'est-ce? Rien, rien, je t'aime. Et demain même, bon, d'un coup de pioche, on va redémolir ce pan. Enlevez ce ciment, ces pierres et ce sable. Non, construisez ce mur, il est indispensable. Et maintenant, nous quatre et Monsieur Straforel, excusons ce que fut la pièce en hirondelle. Des costumes clairs, des rimes légères, l'amour dans un parc jouant du flûteau. Un Florianès qui folle quintetto. Des brouilles d'ailleurs toutes passagères. Des coups de soleil, des rayons lunaires, un beau spadassin en joyeux manteau. Des costumes clairs, des rimes légères, l'amour dans un parc jouant du flûteau. Un spectacle net et qui finit tôt. Un vieux mur fleuri, deux amants, deux pères. Costumes clairs, des rimes légères.